Je vous avais prévenu, les sirènes ne pardonnent jamais quand on vole leur enfant. Mon fils n'était pas un voleur. Ce sont elles qui l'ont séduit. Quand les sirènes réclament quelqu'un, il n'y a pas de retour. Ce soir-là, le coucher de soleil n'était pas comme les autres. Le ciel s'embrasait d'un rouge profond, presque noir, comme si le soleil saignait dans l'océan. Les nuages semblaient faits de sang coagulé, et le vent portait une odeur étrange, un mélange de sel, de poisson pourri et de quelque chose d'autre, d'inconnu, de menaçant. Il ne soufflait pas fort, mais il murmurait. Des mots incompréhensibles, venus des profondeurs, qui faisaient frissonner la peau. Sur la plage, les pirogues étaient retournées, abandonnées comme des carcasses vides. Les filets traînaient par terre, lourds d'algues gluantes et de sel cristallisé. Personne n'osait les toucher. Personne n'osait même parler haut. Les vagues léchaient le sable avec une douceur trompeuse, mais au loin, l'océan grondait comme un animal blessé. Au centre du village, sous un grand arbre à fromager aux racines tordues comme des doigts crochus, était assise Mama Zinli. C'était la plus vieille femme de Grand Popo, une gardienne des anciens récits, avec plus de 70 ans au compteur. Ses cheveux blancs étaient cachés sous un fichu rouge et jaune, vibrant comme les flammes d'un feu de camp. Sa peau, ridée par le soleil impitoyable et les vents salés, racontait des histoires de survie. Ses yeux, perçants comme ceux d'un aigle, voyaient au-delà du visible. Elle tenait une canne en bois sculpté, gravée de signes mystérieux, des symboles vaudous qui protégeaient contre les esprits malins. Elle leva la tête vers l'horizon, où le soleil disparaissait dans les flots. D'une voix basse, tremblante mais puissante comme un tonnerre lointain, elle murmura « Je vous avais prévenu. Les sirènes ne pardonnent jamais quand on vole leur enfant. Elles reviennent toujours pour réclamer ce qui est à elles. » Un silence pesant s'abattit sur Grand Popo. Les enfants arrêtèrent leur jeu, les femmes leur chant, les hommes leur rire. Même le vent sembla retenir son souffle, comme s'il écoutait. Puis, un cri perçant déchira l'air, un cri de douleur pure, venant de la plage. C'était le début de la nuit la plus sombre que le village ait connue. Le sable était encore chaud sous les pieds nus des jeunes hommes qui portaient le corps. Ils avançaient lentement, leurs muscles tendus sous le poids, leurs visages pâles de peur. C'était Kofi, le fils de Mama Adja, le pêcheur le plus brave de tout Grand Popo. À 25 ans, il avait le torse nu et sculpté par des années de bataille contre les vagues, les bras forts comme des troncs d'arbres, les yeux noirs comme l'océan nocturne. Mais ce soir, il n'avait plus rien du guerrier qu'il était. Son corps était inerte, comme une poupée de chiffon jetée par la mer. Des écailles brillantes couvraient sa peau, scintillantes sous le ciel rouge, argentée comme la lune, bleue comme les abysses, noire comme la nuit sans étoiles. Ses cheveux étaient emmêlés d'algues vertes et visqueuses, de morceaux de coraux brisés qui crissaient quand on les touchait, et de filaments de méduses qui brûlaient la peau. De sa bouche entr'ouverte coulait un filet d'eau salée, traçant une ligne sombre sur sa joue pâle. Il respirait à peine, son poitrine se soulevant faiblement, comme un poisson agonisant sur le rivage. Mama Adja accourut depuis sa case, vêtue d'une robe noire simple, comme si elle avait pressenti la tragédie. Ses pieds nus s'enfonçaient dans le sable, ses larmes coulaient déjà avant même d'atteindre son fils. Elle tomba à genoux, les mains tremblantes tendues vers lui. « Kofi. Mon enfant unique. Réveille-toi, je t'en prie. Parle à ta mère, hurla-t-elle, la voix brisée par le chagrin. Elle le secoua doucement, puis plus fort, ses doigts glissant sur les écailles froides. Mais Kofi ne bougeait pas. Sa peau était glacée, comme sortie des fonds marins où la lumière ne pénètre jamais. Son cœur battait faiblement, un tambour distant et irrégulier. Autour d'eux, les villageois formaient un cercle hésitant, reculant pas à pas. Les femmes se signaient en murmurant des prières à Mawulisa, les divinités créatrices qui veillent sur le ciel et la terre. Les enfants, terrifiés, se cachaient derrière les jupes colorées de leur mère, les yeux écarquillés. Un vieil homme nommé Baba Yovo, pêcheur depuis plus de 60 ans, cracha dans le sable et grogna d'une voix rauque, usée par le tabac et le sel. « C'est elle. Les sirènes de Grand Popo. »
Elles l'ont attrapé dans leurs filets invisibles. Elles l'ont traîné dans les profondeurs, et maintenant, elles le renvoient comme un avertissement. Mama Zinli, toujours assise sur son tabouret, hocha la tête lentement, ses yeux fixés sur l'océan qui rugissait au loin. Il a touché à ce qui ne lui appartenait pas, dit-elle d'une voix qui portait comme un écho. Il a osé voler un rêve des abysses. Et les sirènes, elles ne pardonnent jamais. Leur vengeance est comme la marée, elle monte lentement, mais elle noie tout. Le cri de Mama Hadja redoubla, un hurlement de douleur qui fit trembler les cœurs. Les jeunes hommes posèrent doucement le corps de Kofi sur le sable, et le village entier retint son souffle, attendant la suite de cette nuit maudite. Bien avant que les premiers colons n'arrivent avec leurs bateaux de fer, bien avant que les maisons de grands popos ne poussent comme des champignons après la pluie, ce lieu n'était qu'un petit camp de pêcheurs au bord d'une mer paisible mais vivante. L'océan n'était pas juste de l'eau, il respirait, il chantait, il dansait avec les étoiles. La nuit, quand la lune était pleine et ronde comme un tambour, on entendait des voix venant du large, des voix si belles qu'elles pouvaient faire fondre les cœurs les plus durs, faire pleurer les rochers immobiles, et attirer les âmes perdues vers les vagues. C'étaient les sirènes de grands popos, les gardiennes des profondeurs. Elles n'étaient pas comme les sirènes des contes venus d'ailleurs, avec leurs cheveux d'or et leurs sourires doux. Non, celles-ci étaient des esprits farouches, nés du sang d'une reine africaine noyée lors d'une grande tempête, et de la colère éternelle de l'océan. Leur peau était d'un bleu nuit profond, luisante comme la surface d'une perle noire. Leurs cheveux étaient longs comme des algues vivantes, ondulant au gré des courants, et leurs yeux brillaient comme des étoiles tombées au fond de la mer, des yeux qui voyaient les secrets de l'âme. Elles ne venaient jamais sur la terre ferme. Elles ne marchaient pas, elles glissaient dans l'eau, silencieuses comme des ombres, rapides comme des éclairs, mortelles comme des requins affamés. Elles protégeaient les trésors des abysses, les coraux vivants, les poissons sacrés, et surtout, leurs enfants, des œufs lumineux qui pulsaient comme des cœurs battants. Mais les sirènes avaient un secret dangereux, elles pouvaient tomber amoureuses des humains. Et quand cela arrivait, c'était une malédiction déguisée en bénédiction. Leur amour n'était pas doux comme une brise, il était violent comme une tempête, brûlant comme le feu sous l'eau, possessif comme les racines d'un arbre millénaire. Si un humain osait trahir cet amour, la vengeance était terrible, impitoyable, et elle touchait non seulement le traître, mais tout son monde. Il y a 100 ans, un pêcheur nommé Dakpa avait rencontré l'une d'elles. Elle s'appelait Mamiwata, pas la grande déesse vaudou, mais une sœur cachée, une ombre des mers, un esprit farouche. Dakpa l'avait vue danser sur les vagues un soir de pleine lune, son corps scintillant sous les rayons argentés. Sa voix chantait une mélodie qui l'avait ensorcelé, un chant qui parlait d'amour éternel et de monde caché. Il s'était approché en pirogue, le cœur battant. Elle lui avait souri, révélant des dents pointues comme des perles aiguisées. Pendant un an entier, chaque nuit, Dakpa la rejoignait dans les grottes sous-marines, des cavernes de corail illuminées par des lumières bleues phosphorescentes. Ils nageaient ensemble, partageaient des secrets, et Dakpa se sentait plus vivant que jamais. Mais un jour, Mamiwata posa son ultimatum, si tu m'aimes vraiment, choisis, la terre ou la mer. Moi ou ta famille humaine. Je ne peux pas partager ton cœur. Dakpa hésita. Il aimait sa femme, ses enfants, son village. Il ne pouvait pas tout abandonner pour les abysses froids. Alors, il mentit. Je viendrai te rejoindre pour toujours, promit-il, les yeux baissés. Mais il ne vint jamais. Il resta sur la terre, pêchant le jour, dormant près du feu la nuit. Mamiwata attendit des nuits entières, son cœur se brisant comme une vague sur les rochers. Puis, elle comprit la trahison. Son hurlement de douleur fit trembler le fond de l'océan, soulevant des tsunamis qui ravagèrent les côtes voisines. Avant de disparaître dans les profondeurs les plus sombres, elle laissa derrière elle un œuf de sirène, à moitié formé, à moitié vivant, pulsant d'une lumière bleue faible. Cet œuf fut trouvé par un autre pêcheur curieux. Il le ramena au village, pensant que c'était un trésor magique qui lui apporterait la richesse. Mais dès qu'il le toucha, une folie s'empara de lui. Ses yeux devinrent blancs comme ceux des sirènes, et il se jeta à la mer en criant des mots anciens, des malédictions en langue des abysses que personne ne comprit.
Son corps ne fut jamais retrouvé. Depuis ce jour funeste, les anciens de Grand Popo ont établi une règle sacrée, transmise de génération en génération autour des feux de camp, ne jamais ramener quoi que ce soit de la mer sans la permission des esprits. Et surtout, ne jamais toucher aux enfants des sirènes, car leur vengeance est comme une marée haute, elle submerge tout, sans pitié. Mama Zinli racontait souvent cette légende aux enfants, sa voix grave faisant naître des frissons. Souvenez-vous, petit, disait-elle, l'océan donne la vie, mais il reprend ce qui est à lui. Et les sirènes, elles veillent. Kofi n'était pas un voleur de nature. Il n'avait pas un cœur méchant, rempli de grides. Au contraire, il était connu à Grand Popo pour sa générosité, il partageait toujours ses prises de poissons avec les veuves et les orphelins, aidait à réparer les cases après les pluies torrentielles. Mais Kofi avait un défaut qui le rendait vulnérable, il était curieux, trop curieux, comme un enfant qui touche le feu pour voir s'il brûle. Depuis son plus jeune âge, Kofi entendait les chants de la mer. Pas le bruit des vagues qui claquent sur le rivage, non. Des voix vraies, douces et lointaines, qui l'appelaient la nuit quand le village dormait. Elle murmurait son nom, Kofi. Kofi, viens jouer avec nous. Sa mère, Mama Adja, disait que c'était le vent qui sifflait entre les palmiers. Son père, mort depuis longtemps dans une tempête, aurait dit que c'étaient les poissons qui chantaient pour attirer les proies. Mais Kofi savait au fond de son âme que c'était autre chose, quelque chose de magique et de dangereux. Un soir, après une violente tempête qui avait fait rage toute la journée, Kofi décida de sortir seul sur sa pirogue. Le ciel était noir comme de l'encre, les étoiles cachées derrière des nuages épais. Les villageois étaient restés chez eux, tremblant au son du tonnerre, mais Kofi voulait pêcher, ou du moins c'est ce qu'il se disait. Il pagaya plus loin que d'habitude, au-delà des rochers familiers, là où l'eau devient profonde et froide, où les courants tirent comme des mains invisibles. Le cœur battant d'excitation et de peur, il avançait, sa lanterne à huile vacillant dans le vent. Soudain, au milieu des vagues agitées, il vit une lumière bleue pulser comme un cœur vivant. Elle dansait sur l'eau, attirante, hypnotique. Kofi s'approcha, son bateau tanguant dangereusement. Dans un creux entre deux rochers pointus, il découvrit l'œuf. Pas un œuf ordinaire de poisson ou de tortue. Non, celui-ci était luisant, translucide comme du verre fin, avec à l'intérieur une petite forme qui bougeait doucement. Une queue de poisson minuscule, des yeux fermés, un bébé sirène qui semblait dormir paisiblement. Kofi fut fasciné. Son souffle se coupa, ses mains tremblèrent. Il ne pensait pas à voler, il pensait à sauver. Pauvre petite chose, murmura-t-il, abandonnée ici après la tempête. Tu vas mourir si je te laisse. Sans réfléchir plus longtemps, il prit l'œuf avec précaution, le plaça dans une boîte en bois qu'il avait dans sa pirogue, et rama vers le rivage. Il le cacha chez lui, dans un coin sombre de sa case, ignorant que les sirènes sentent tout. Elles entendent chaque battement de cœur de leurs enfants, sentent chaque toucher étranger sur leur sang. Elles savent, et elles n'oublient pas. Cette nuit-là, Kofi dormit mal, hanté par des rêves de vagues géantes et de voix accusatrices. Mais le lendemain, il se convainquit que c'était pour le bien. Il nourrissait l'œuf avec de l'eau salée et des algues fraîches, lui parlant comme à un ami. « Tu seras en sécurité avec moi, petit, disait-il. » La curiosité s'était transformée en attachement, et l'attachement en un danger mortel. La nuit suivante, le vent se leva avec une fureur inhabituelle. Ce n'était pas un vent normal, celui qui rafraîchit l'air après une chaude journée. Non, celui-ci hurlait des mots anciens, des malédictions en langue oubliée qui faisaient grincer les toits et trembler les murs. Les chiens du village aboyèrent sans cesse, les yeux fous, comme s'ils voyaient des fantômes. Les poules moururent dans leur cage, les plumes arrachées par une force invisible. L'eau des puits devint amère, imprégnée d'un goût de sel et de mort, forçant les villageois à boire de la pluie collectée en hâte. Puis, les rêves commencèrent, comme une peste silencieuse. Les enfants se réveillaient en hurlant, les yeux emplis de terreur, racontant des visions de femmes aux queues de poissons nageant dans leurs chambres, leurs mains froides touchant leur visage. Les femmes sentaient une odeur de sel pourri sous leurs oreillers, et quand elles se levaient,
elles trouvaient des algues humides sur leur lit. Les hommes entendaient des chants dans leur tête, des mélodies envoûtantes qui les poussaient à marcher vers la mer, les pieds lourds comme du plomb. Mama Zinli, avec sa sagesse ancestrale, savait exactement ce qui se passait. Elle réunit les anciens autour d'un feu crépitant et déclara « Elles sont en colère. Les sirènes réclament leur enfant volé. Leur sang appelle, et l'océan répond. » Son visage ridé était grave, illuminé par les flammes dansantes. Elle alla trouver Kofi dans sa case, où il veillait sur l'œuf qui grandissait déjà, pulsant plus fort. « Rends-le, mon garçon, implora-t-elle, sa canne tapant le sol de terre battue. Rends-le maintenant, avant que la mer ne nous engloutisse tous. » Mais Kofi, têtu et convaincu de son innocence, secoua la tête. « Je ne l'ai pas volé, Mama Zinli. Je l'ai sauvé d'une mort certaine après la tempête. Sans moi, il serait mort écrasé sur les rochers. » Ses yeux brillaient de défi, mais au fond, une peur sournoise commençait à ronger son cœur. « Tu ne comprends pas, » répondit la vieille femme, sa voix un murmure chargé de tristesse. « Pour les sirènes, toute touche étrangère est un vol. Leur amour est possessif, un enfant n'appartient qu'à la mère. Et les voleurs, ils paient cher, très cher. » Le lendemain, la pêche fut un désastre. Les filets revenaient vides, ou pire, remplis de poissons morts, les yeux arrachés comme par des griffes acérées, les corps couverts d'écailles noires et pourries. Un pêcheur nommé Aku disparut lors d'une sortie nocturne. On retrouva sa pirogue échouée sur la plage, le bois griffé profondément, comme si des doigts monstrueux l'avaient lacéré. Pas de corps, juste du sang mêlé à de l'eau salée. La peur s'installa à grands popos comme un brouillard épais. Les villageois murmuraient, pointant Kofi du doigt. Ils voulaient le forcer à rendre l'œuf, organisant des réunions secrètes sous l'arbre à fromager. Mais Kofi refusait, barricadé dans sa case. « Je l'ai nourri. Je l'ai protégé. Il respire grâce à moi, » criait-il, les larmes aux yeux. Il ne voyait pas que son sauvetage était perçu comme un crime contre l'équilibre naturel. La tension montait, et l'océan, au loin, semblait bouillir de rage contenue. Un mois s'écoula, un mois de tourments croissants. L'œuf avait grandi dans le bassin d'eau salée que Kofi avait improvisé dans sa cabane. Il pulsait maintenant d'une lumière bleue vive, et parfois, Kofi jurait entendre un petit battement de cœur à l'intérieur. Il lui chantait des berceuses apprises de sa mère, des mélodies douces sur l'amour et la protection. « Tu es en sécurité, petit », murmurait-il, ignorant les signes qui s'accumulaient. Le village était malade. Les enfants tombaient fiévreux sans raison, leur peau couverte de marques rouges comme des écailles. Les récoltes de manioc pourrissaient sur pied, envahies par une moisissure salée venue de nulle part. Le vent soufflait constamment, chargé d'odeurs de mort et de sel, faisant claquer les portes et hurler les animaux. Puis, une nuit, le chant revint, plus fort, plus terrifiant que jamais. C'était un son aigu, pur comme le cristal, venant de la mer comme un appel irrésistible. Si beau qu'il faisait pleurer les âmes, si effrayant qu'il gelait le sang dans les veines. Tous les villageois se réveillèrent en sursaut, les cœurs battant la chamade. Mama Zinli sortit de sa case, sa canne à la main, les yeux grands ouverts de terreur. « Elles viennent. Elles viennent pour de bon », cria-t-elle, sa voix portant sur le vent. Sur la plage, une lumière bleue dansait sur les vagues, grandissant comme un feu follet. Puis, une forme émergea de l'eau, une femme, mais pas humaine. Elle flottait sur les flots, ses cheveux ondulants comme des algues vivantes, sa peau scintillante comme du verre noir poli. Ses yeux étaient blancs, sans pupilles, brillant d'une fureur froide. Sa bouche s'ouvrit, et le chant s'intensifia, résonnant dans les os de chacun. D'autres formes apparurent autour d'elle, 7 en tout, les 7 sœurs sirènes de grands popos. Leurs corps inférieurs n'étaient pas de simples queues de poissons, c'étaient des masses de tentacules fins et lumineux, ondulant comme des serpents venimeux, s'enroulant autour des rochers avec une force surnaturelle. Leur voix était une arme, un cœur qui pouvait briser les esprits. Le chant montait en crescendo, forçant les villageois à se boucher les oreilles. Certains tombaient à genoux, pleurant sans raison.
D'autres sentaient leur corps tiré vers la mer, comme par des cordes invisibles. La sirène principale, la plus grande, pointa un doigt long et griffu vers la case de Kofi. « Rendez-nous notre fils », tonna-t-elle, sa voix résonnant non dans l'air, mais directement dans les cœurs, comme un coup de tonnerre intérieur. Kofi sortit en tremblant, tenant l'œuf dans ses mains moites. La lumière bleue illuminait son visage pâle. « Je voulais juste le protéger. » balbutia-t-il, la voix brisée par la peur et le regret. La sirène le fixa, ses yeux blancs perçant son âme. Pour la première fois, elle parla en langue humaine, un français ancien matiné d'accent vaudou. « Tu as pris ce qui ne t'appartenait pas. Tu as touché à notre sang sacré. Tu as cru pouvoir remplacer la mère de tout. Non, je voulais seulement l'aider. » Pleura Kofi, tombant à genoux dans le sable. Et silence, voleur, rugit-elle. Elle tendit la main, et l'œuf s'envola des doigts de Kofi, flottant vers elle comme attiré par un aimant. Elle le posa sur son front, une larme bleue coulant de son œil blanc. Tu as respiré pour lui. Tu as parlé à son âme. Pour cela, tu ne mourras pas ce soir. Les villageois soupirèrent de soulagement, mais la sirène ajouta d'une voix glaciale, « Mais tu porteras notre marque. Tu deviendras demi-homme, demi-mémoire. Tu seras le gardien du seuil entre les mondes. Et chaque fois qu'un humain touchera à nos enfants, tu souffriras comme si c'était ton propre cœur arraché. » Avant que quiconque puisse réagir, une vague géante surgit de l'océan, pas d'eau, mais de ténèbres vivantes, mêlées de cheveux de sirène, de chants oubliés et de tentacules ombreux. Elle s'abattit sur Kofi avec une force titanesque, l'engloutissant dans un tourbillon noir. Il hurla, son corps tordu par la douleur, tandis que la vague le traînait vers les profondeurs. Le village retomba dans un silence assourdissant, brisé seulement par les sanglots de Mama Hadja. Personne à Grand Popo ne pensait revoir Kofi vivant. Les jours suivants furent un deuil collectif. Mama Hadja se cloîtra dans sa case, refusant de manger, ses larmes salées comme l'océan. Les pêcheurs évitaient la mer, craignant la vengeance persistante. Mais 2 semaines plus tard, alors que le soleil se couchait en un rouge sanglant, une forme émergea des vagues sur la plage. C'était Kofi, mais transformé. Son corps était couvert d'écailles argentées qui scintillaient comme des armures vivantes. Ses yeux étaient devenus jaunes, comme ceux des chats nocturnes ou des prédateurs des abysses. Ses cheveux étaient emmêlés d'algues persistantes, de coquillages accrochés et de coraux morts qui cliquetaient à chaque mouvement. Quand il ouvrit la bouche pour respirer, un filet d'eau salée coula sur son menton, et il rampait plus qu'il ne marchait, comme si la terre le rejetait. Mama Hadja, alertée par un enfant, courut vers lui, trébuchant dans le sable. « Kofi. Mon fils adoré. Tu es vivant. Mawulisa soit loué. » Elle le serra dans ses bras, ignorant les écailles froides qui blessaient sa peau. Kofi la regarda, et un sourire triste, inhumain, étira ses lèvres. « Mère, je ne suis plus entièrement à toi. Je suis entre 2 mondes, déchirée comme une voile dans la tempête. » Sa voix était rauque, mêlée d'un écho marin, comme si l'océan parlait à travers lui. Il tendit la main écailleuse, révélant une petite pierre bleue qui brillait comme une étoile captive. « Elles m'ont laissé ceci, pour que je me souvienne de leur grâce et de leur malédiction. Et pour que vous, le village, vous souveniez de ne pas défier les profondeurs. » Mama Zindi s'approcha lentement, appuyée sur sa canne. Elle toucha la pierre du bout des doigts, sentant son pouvoir pulser. « Tu es maudit, Kofi, mais tu es aussi béni. Tu es devenu un pont entre la terre et la mer, un gardien qui veillera sur l'équilibre. » Kofi hocha la tête, ses yeux jaunes reflétant la tristesse infinie. « Oui, et tant que je vivrai, je protégerai Grand Popo. Aucun humain ne touchera plus à leurs enfants sans en payer le prix. Mais la douleur, elle est constante, comme des vagues qui me noient de l'intérieur. » Cette nuit-là, pour la première fois, Kofi raconta ce qu'il avait vécu dans les abysses, des cités de corail illuminées, des danses de sirènes furieuses, des visions de mondes oubliés. Le village l'écouta, terrifié et fasciné, comprenant que leur monde venait de changer à jamais.
Les jours suivants furent une adaptation douloureuse pour Kofi. Il ne pouvait plus vivre comme avant. Le sommeil dans une case l'étouffait, il devait être près de l'eau, dormant sur la plage avec les vagues léchant ses pieds. Chaque nuit, il marchait le long du rivage, disparaissant parfois pendant des heures dans les flots peu profonds. Quand il revenait, il était trempé, les yeux vides, comme si une partie de son âme était restée au fond. Mais Kofi protégeait le village avec une vigilance farouche. Un jour, un étranger arriva à Grand Popo, un homme riche venu de la ville, avec une grande pirogue motorisée et des équipements de plongée modernes. Il se vantait de chercher des trésors sous-marins, perles rares, épaves anciennes, artefacts perdus. « Je plongerai là où personne n'ose », fanfaronnait-il, riant des avertissements des villageois. Kofi l'arrêta sur la plage, sa silhouette écailleuse imposante sous le soleil. « Ne va pas là-bas, étranger. Les profondeurs ne tolèrent pas les voleurs. » L'homme rit, moqueur. « Tu es fou, avec tes écailles et tes yeux de démon. Je fais ce que je veux, la mer est à tous. » Il ignora Kofi, enfila son masque et plongea dans les eaux turquoises. Il ne remonta jamais. Des heures plus tard, son bateau fut retrouvé échoué, le moteur arraché, la coque couverte de marques de griffes profondes, comme lacérée par des tentacules furieux. Sur le sable, un message écrit avec des coquillages, « Voleur ». Les villageois comprirent alors, Kofi n'était pas seulement maudit, il était un gardien, un protecteur envoyé par les sirènes elles-mêmes. Mais la malédiction avait un prix. Chaque fois qu'un danger approchait, Kofi sentait une douleur lancinante, comme si des griffes invisibles déchiraient sa chair. Il hurlait seul sur la plage, luttant contre les visions des sirènes qui l'appelaient. Pourtant, il tenait bon, pour son village, pour sa mère. Un soir calme, alors que les étoiles scintillaient comme des yeux curieux, Mama Hadja s'assit sur la plage près de son fils. Elle avait vieilli en quelques mois, ses cheveux grisonnants, ses yeux rougis par les larmes constantes. « Je voudrais que tu sois normal, Kofi, » murmura-t-elle, la voix tremblante. « Que tu te maries, que tu aies des enfants, que tu vives une vie simple comme les autres. » Kofi posa sa main écailleuse sur la sienne, froide mais pleine d'amour. « Mère, je suis encore ton fils. Mon cœur bat pour toi, même s'il est partagé. Mais la mer m'appelle sans cesse, comme une chanson que je ne peux ignorer. »« Est-ce que tu souffres beaucoup ?» demanda-t-elle, une larme coulant sur sa joue. Il hésita, puis avoua, « Oui, chaque instant. La nuit, je sens les vagues me tirer, et le jour, la terre me retient. C'est comme être déchiré en deux, un pied dans chaque monde. Les sirènes me montrent des beautés incroyables, des cités de corail où la lumière danse, des secrets oubliés des ancêtres. Parfois, je voudrais y rester pour toujours, loin de la douleur. Mais tu reviens toujours, dit-elle, serrant sa main plus fort. Parce que je t'aime, mère. Parce que je suis le gardien, et que Grand Popo a besoin de moi. Sans cela, je serais perdue. Elle le serra dans ses bras, pleurant sur son épaule couverte d'écailles. Tu es mon héros, Kofi. Même transformé, tu es plus fort que quiconque. Ta punition est devenue ta force. Leurs larmes se mêlèrent aux celles de la mère, un moment d'émotion pure qui renforça leur lien. Un an après les événements, Mama Zinli, affaiblie par l'âge, appela tout le village sur la plage au coucher du soleil. Elle s'assit sur son tabouret sculpté, sa voix faible mais portée par le vent. « Écoutez-moi bien, enfants de Grand Popo. Ce que je vais vous dire doit vivre après moi, transmis comme un feu sacré. » Les villageois se turent, formant un cercle respectueux. Enfants, femmes, hommes, tous étaient là, le cœur lourd. Kofi n'est pas une simple malédiction. Il est un avertissement vivant, et un espoir pour nous tous. Les sirènes ne sont pas nos ennemis, elles sont les sœurs de l'eau, gardiennes de l'équilibre entre la terre et la mer. Quand nous brisons cet équilibre en volant ce qui est sacré, elles rétablissent l'ordre avec justice. Elle pointa sa canne vers Kofi, debout près des vagues. Mais Kofi a montré qu'un humain peut aimer sans détruire, toucher sans voler vraiment. Pour cela, les sirènes lui ont donné un rôle sacré, gardien du seuil.
Tant qu'il vivra, Grand Popo sera protégé des tempêtes et des voleurs. Mais si un jour, un autre ose prendre un enfant des profondeurs, la mer ne se contentera pas d'un seul homme. Elle engloutira le village entier, comme une vague de fin du monde. Un frisson collectif parcourut l'assemblée. Mama Zinli conclut, souvenez-vous, les sirènes ne pardonnent jamais. Mais elles reconnaissent le courage et l'amour vrai. Vivez en harmonie, et l'océan vous bénira. Ces mots restèrent gravés dans les cœurs, une prophétie qui guida Grand Popo pour les années à venir. Des années passèrent, lentes comme les marées. Kofi vécut longtemps, trop longtemps pour un humain ordinaire. Il ne vieillissait pas comme les autres, ses écailles restaient brillantes, ses yeux jaunes vifs. Il veillait sur le village, empêchant les imprudents de défier la mer, sauvant des vies avec ses avertissements murmurés par les sirènes. Mais un soir, alors que la lune était pleine, Kofi ne revint pas de sa promenade nocturne. Les villageois le cherchèrent partout, sur la plage, dans les mangroves, même en pirogue au large. En vain. La mer était calme, trop calme, comme si elle gardait un secret. Le lendemain matin, Mama Hadja, le cœur serré, trouva sur la plage la pierre bleue, posée sur un rocher entouré de fleurs marines multicolores. Dans le sable, des mots tracés avec des coquillages, je rentre à la maison. Mama Hadja pleura, mais un sourire illumina son visage à travers les larmes. Il est allé vers elle, en paix enfin. Il a choisi la mer, où sa douleur s'arrête. Le village pleura son gardien, mais célébra sa vie avec des chants et des danses autour d'un grand feu. Des années plus tard, un petit garçon naquit à Grand Popo, dans la case d'une jeune femme descendante de Mama Hadja. Il avait les yeux jaunes, brillants comme ceux de Kofi, et quand il pleurait, ses larmes étaient salées comme l'océan, laissant des traces d'écailles minuscules sur ses joues. Mama Zinli, très vieille et alitée, le prit dans ses bras tremblants. « Regardez-le bien », murmura-t-elle aux villageois assemblés. « C'est lui, le nouveau gardien. » Les sirènes n'oublient pas. Elles ne pardonnent pas facilement. Mais parfois, elles donnent une seconde chance, un pont entre les mondes. Et chaque soir, quand le soleil se couche en rouge sang sur Grand Popo, on dit que si on écoute attentivement, on entend deux chants entrelacés, celui du vent dans les palmiers, et celui des sirènes au loin, chantant pour les gardiens des deux mondes. Un rappel éternel que l'équilibre doit être respecté. Morale du conte, ne vole jamais ce qui appartient aux profondeurs, car l'océan reprend toujours son dû. L'amour n'est pas un droit, c'est un don précieux à chérir sans possessivité. Et parfois, la punition la plus dure se transforme en bénédiction, forgeant des héros des âmes brisées. Si cette histoire de Grand Popo vous a touché et vous a glacé le sang, abonnez-vous pour découvrir d'autres récits africains aussi mystérieux que fascinants. Activez la cloche pour ne rien manquer des prochaines légendes. Laissez un like si vous croyez, vous aussi, que l'océan cache encore des secrets terrifiants. Et dites-moi en commentaire, pensez-vous que les sirènes existent vraiment, ou ne sont-elles qu'un mythe ?